Channel. Assalamualaikum, bertemu lagi dengan saya Muhammad Tajiri Maulana di sesi tips and trick bagaimana menjadi dad zaman now. Yang saat ini akan kita bahas adalah bagaimana mengatasi batuk pilek pada bayi atau anak-anak. Kita tahu batuk pilek pada anak adalah masalah utama pada orang tua saat ini. Kenapa bisa menjadi masalah utama? Karena menurut penelitian, bayi di umur 3-5 tahun atau bayi di umur balita itu rata-rata mengalami batuk pilek panas sampai 10-12 kali per tahun. Jadi jangan aneh apabila nanti anak-anak Anda bisa sakit lebih dari 1 bulan 1 kali. Itu dikatakan dalam literatur masih wajar. Nah, kita sebagai orang tua bagaimana sih cara mengatasinya? Oke, kita masuk sesi. Yang pertama, kita seorang bapak harus jangan panik. Ingat, secara psikologis seorang pria harus lebih tenang daripada seorang wanita. Maka dari itu, apabila istri Anda panik, maka usahakan Anda jangan panik apabila terjadi sakit pada bayi atau anak Anda, terutama sakitnya apabila batuk pilek. Coba tenangkan diri Anda dan tenangkan istri Anda. Beri pengertian bahwa batuk pilek pada anak disebabkan lebih dari 200 sebab, entah itu bakteri, entah itu virus, dan yang terbesar adalah virus rhinovirus. Nah, rhinovirus itu akan sembuh dalam waktu 3-7 hari. Jadi jangan panik, tenang saja, kita pantau perkembangan dari si dedeknya. Yang kedua, lakukan tindakan konservatif, yaitu tindakan yang dapat dilakukan di rumah Anda. Contoh, apabila si dedenya panas, maka kita bisa kompres. Bantulah istri Anda untuk mengompres si dede. Yang kedua, apabila si dedenya batuk, pilek, hidungnya mampet, bisa diencerkan dengan sedikit 1-2 tetes cairan garam, lalu kita bisa sedot dengan penyedot hidung yang banyak bertebaran di pasaran. Yang kedua. Lalu yang ketiga, apabila si dedenya rewel dan istri Anda sudah lelah setelah bekerja seharian di rumah, maka bantulah dia untuk menggendong si dede agar si dede lebih tenang. Itu yang kedua dalam tindakan konservatifnya. Lalu kita masuk ke selanjutnya. Yang ketiga apa? Yang ketiga, kenali tanda bahaya. Pada bayi atau pada balita atau pada anak-anak, Anda harus mengenali tanda-tanda bahaya seperti ini. Apabila terdapat tanda-tanda bahaya seperti ini, maka segera konsultasikanlah kepada dokter kesayangan Anda atau dokter kepercayaan Anda. Yang pertama, demam di atas 39 derajat Celcius. Demam di atas 39 derajat Celcius berpotensi menyebabkan kejang pada balita atau bayi. Walaupun istilahnya penyebab hanya rhinovirus, tapi kalau demamnya sudah di atas 39 derajat Celcius, kemungkinan si bayi atau si anak akan mengalami kejang. Tapi tergantung dari kekuatan si anaknya itu sendiri, karena ada beberapa anak yang mengalami kejang dan beberapa anak juga yang tidak mengalami kejang. Itu insidensial, tergantung si anaknya masing-masing. Yang kedua,
batuk pilek panas, demam lebih dari 3-4 hari. Nah, batuk pilek panas demam yang berkelanjutan lebih dari 3-4 hari, apalagi si dedenya sampai tadinya rewel menjadi lemas, tidak mau makan minum, akan berpotensi mengganggu asupan nutrisi si dedeknya. Jadi segeralah berkonsultasikan kepada dokter, karena takutnya yang ditakuti adalah dehidrasi atau malnutrisi, atau tidak adekuatnya masukan nutrisi pada bayi atau si anak-anak pada saat si anak sakit. Maka yang terjadi adalah istilahnya makannya jadi sedikit lah, jadi rewel, tidak nafsu makan gitu. Oke, itu yang kedua tanda bahayanya. Yang ketiga, terjadi kejang. Nah, itu yang seperti bahasan pertama, apabila panasnya sudah tinggi sekali lalu terjadi kejang, segeralah lakukan konsultasi kepada dokter atau pergi ke rumah sakit terdekat, ke IGD-nya, agar segera ditangani. Karena kejang yang berlangsung lama dapat berpotensi mengganggu impuls otak. Tapi kejang yang berlangsung sebentar, menurut penelitian, jarang menimbulkan gejala sisa. Jadi ya istilahnya kalau kejangnya berlangsung sebentar, tidak terlalu lama, tidak akan terlalu berpengaruh terhadap si dede bayi atau si anak di masa depan. Untuk bahasan kejang sendiri nanti kita akan bahas di bahasan berikutnya. Itu yang ketiga. Yang keempat, terjadinya gangguan pernapasan yang berat. Contoh, pada saat bayi batuk pilek panas, yang terjadi adalah sulit untuk mengeluarkan dahak. Maka dari itu, apabila si dedenya sulit untuk mengeluarkan dahak, bisa kita bantu dengan menepuk bagian dada atau punggung secara perlahan-lahan. Jangan terlalu keras karena dapat menyebabkan luka atau memar pada si dede bayi. Jadi perlahan-lahan saja ditepuk-tepuk agar si dahaknya dapat keluar walaupun tidak terlalu adekuat. Nah, seandainya si dahaknya sudah menumpuk dan menghalangi saluran napas sehingga si dede terlihat sesaknya sampai menarik leher atau menarik istilahnya ulu hati, di sini sternal retraksi, terjadi retraksi, maka yang harus dilakukan adalah konsultasikan kepada dokter kepercayaan Anda atau pergi ke IGD rumah sakit terdekat di situ. Itu yang keempat. Oke, tips terakhir dari saya, apabila Bapak Ibu ingin menggunakan obat penurun panas atau obat batuk pilek panas yang ada di pasaran, usahakan lihat dulu dosisnya, lihat dulu kegunaannya, karena ada beberapa obat batuk pilek panas yang mengandung zat yang tidak seharusnya ada atau tidak seharusnya diberikan kepada dede bayi, yang seharusnya itu untuk dewasa tapi digunakan kepada bayi atau anak, maka itu menyebabkan potensi berbahaya juga. Selalu konsultasikan atau percayakan kepada dokter kepercayaan Anda. Bagaimana? Apakah bermanfaat? Apabila bermanfaat, klik like, share, dan subscribe di channel ini. Apabila masih penasaran dan masih ada pertanyaan, bisa kalian cantumkan di komen di bawah ini, komen below. Oke.